Ríksurung Mising réngam, aro Soguri gíye, aro Soguri last sé dungna, aro ngolu kangkap gíye, aro video last part skip ida, ida asé, aro tubla gídak odokké ida asé. Asé. Soguri ko pémnasu idung odok, jaga kílíng além nolum lengkan bipé, odok kapí kapí lujin, odok feel katok, ngolu ollungol gíye, odok ngolu toka lungsu, odok suko konggéla nolum lengkan bipé, odok nolu kalu tok skip mapé. Ollung tungko dubong, odok ngolu pak gíyebong. Ngolu salung, odok ollung so iya kangkítoka, gíko pémna salung. Olopé, aru kekon olopé, ulupé. Odok ida kangkíto ngolu ollu, ida pak tella dung. Gíko pémna. So, odok ngolu gíko rakbong, odok kala ida dul gída. Idémpé. Ida. Odok ida. Ko ida kella sémpé dul gída. Odok ida. Odok ida tani kola kapé suran. Kola kapé suran, anpom suran. Anpom sé suran. No odok so kotil dudak bonai. Ni rogong kene? Odok ngolu kol gída, odok asé ida kama. Kotil dung, odok su asé kapidan? Asé su oda. Oda. Édílokke? Siro pakke. Siro pakke. Dukol gída, odok katil dutung lalu. Soguri sok gídung, ngolu asi kangkapé. Odok ida nolu kangkítoka lengkan bipé ngoto ida. Asé kapí luni ko. Jitu dung asé odok ida guali. Édémpé dutala dung. Odok ngolu asi kílíng além katok Brahmaputra. Anu odok ida. Amém podong optang kikang ola. Mamange odok amém ida galla latung odok kangkítoka kap tula, kapé mutiém tula tu kangkíto. Ida kangkíto sempita ladung. Odok latala latung. Odok ngolu gíl gída ida han niko. Ida kangkíto. Odok nolum lengkan bitupé odok nolu video dém skip mapé last tok kalu tok video. Amém kap le latung ida bulu tu jungabla soppa. Podong mamange je sémpé le latung amém kangkíto. Idémpé. Odok ida jitu kang ala ida kangkíto. Idém pita kam kang. Katok odok sempita ladung. Odok kangkíto. Soppa nostam kabong mane optang kika je podong ola. Mamange odok podong sé odok kap am lukson am mane sangap gadubong ida am kílí ida. Sajinam kang ida am kílí sé kangkíto. Sajinam kabong odok ida. Bari kang ayang kangkíto kapé. Odok tega am mara pala tala latung ida pa. Ida pa odok soppa ayam dan toma. Odok de layam ila tung ida kom. Odok de pita ladung ida. Ida kangkíto. Jitu anasé. Kangkíto. Sulu sulu lok gída ampa odok ida kangkíto. Jaga kílí sang. Odok ngolu gítul gída. So ngolu so. Odok ngolu gítul gída. Odok katul dutok video dém nolu. Odok nolum lengkan biti emon. Mane soppa bari kang, bar silopak, asi sajak robo kam da anda. Taniyém tattonam lubida odok, asi sé amdaggom odok, robo kam na dung amna lubida odok, kapé hon podo so otul luje odok, otul dung kapé hon odok, odok ida layam mila tung ida kangkíto, sé kahu mila tung bel kempuk bel gombel. Kempuk bel layam mila tung bel. Odok, sé tu Sé gímílo gatpangai kuran mabong mane asi sé mane aipé témílo gatpa mabong idam bulum. Atsa sopa aipé dokut dhanya atsa sopa gatdan ma. Sé lamba sé atsa kangkítoka. Mira kangkíto. Sul gípéna piyépé. Katok. Yang kangkíto. Sul gída. Iya, ada, ada. Halo, sul gída, ida kangkíto. Sisam kangkíto. Sul gípéna pidung. Sémpé. Juttém kaman. Juluk dan. Pokola ne kan, ida juluk dan. Ida, ida. Juttém pak gabom nenda orok. Kangkíto, ngoluk gída. Asi sé kangkíto, kapilun gaja la tulu. Kangkíto, asi, asi so. Asi, asi so, asi gída. Aso. Ida. Sul gípéna pidung. Ida. Ida, pajaba ke. Kangkana o tela. Video sewong abo orok, like bilang, orok subscribe bilang.